Nah, itu pernah terjadi pada zaman Nabi itu. Iyaro Nabitta mattengngangngi makkatobba Juma. Tappa engka ara mattama pole saliweng, makkeda, "Muhammad, pajaini jolo makkatobbae. Illo dokko bare bosiwi." Engka naseng taneng-tanengnge saliweng ro, Pak, serra lampei, mate maneng taneng-tanengengnge. Make golo-golo, mate, mate bembe, mate, pokoknya make ga mate. Apa serrang degaga nainung. Jaji ro millau Nabitta, "Allahumma agisna," tapaturung bositta, Puang, tapaturung bositta we. Makkumo millau Nabitta, tappa mapettang langi, tappa turung bosie. Bosi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Allah, de si aga-aga pajana bosi. Toli bosi. Siminggu bosi loppo. Engka si aro arae mattama, mattengnga makkatobba Nabitta. Makkeda aro arae, "Muhammad, pajai jolo makkatobba, illo dokko. Engka naseng ro iya Juma riolo, mate taneng-tanengnge, Pak, serrangngi, makkokkoe labu manessi. Apa nale lempa. Iya minggu riolo naseng Juma riolo, mega olokolo mate, Pak. De nainung, makkokkoe lempa mali sina mate. Illo dokko naseng bare paje bosi." Ah, tappa millo dosi Nabitta, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah safari yang kami muliakan, pada malam hari ini, to pada sukkuru maraja ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba itu pura massempajang mangaribi, itu pura na massikkiri, itu pura millo doang. Ya, tentunya dengan harapan tennapodo Puang Allah Ta'ala natarimai sininna jama-jama deceng tennangnge he. Naweddingngi mancaji saba, nato salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, iyaro ko ipigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, deje sitongenna tu namakkada, tappa de natujuki abala. Tapi justru ko ipigau'i parentana Puangnge, itu pede mega paccobana Puang Allah Ta'ala. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira dibiarkan begitu saja mengatakan amanna, kami beriman kepada Allah tanpa diuji? Tidak, Allah pasti akan menguji kita. Nah, di sini hadirin yang kami muliakan, akhir-akhir ini terlalu banyak, Bu, Pak, bencana yang menimpa Indonesia. Yang baru-baru ini, depa kapang nagenna siminggu ko Kecamatan Lanrisa, di. Itu, ya, engkani siminggu. Hari Minggu. Minggu yang lalu berarti, ya, itu makan siminggu nih, Pak, ini minggu nih. Oh. Kurang lebih 50 bola masola di. Nah, ini sebelumnya itu terjadi bencana di Aceh. Siaga je ro desa ro cappu, 14 atau 15. Lennye kampungna tauwe. Nasapu longsor sibawa banjir. Gangka ko sala gubernurna makkada, lebbi maraja akkasolangenna i banjir makkokkoe daripada tsunami kurang lebih 10 tahun yang lalu. Iya wettunna tsunami tau mega mate, makkokkoe cappu je bolana tau, lennye maneng bolana tau. Kolo-kolona dan lain sebagainya. Yang di Sumatera, Sumatera Utara, Sumatera Barat kan juga seperti itu. Nangkana tau makkutana, makkada tenna to ko je paccalla napaturu Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Nah, makanya perlu kita, Bu, Pak, ingat. Ada ceramah saya ini di radio sosial dua Jumat yang lalu itu tentang persoalan yang seperti ini di Jawa, pole Darul Ifta, ada lembaga fatwa dari Mesir itu ya, termasuk kerjasama dengan Al Azhar Mesir. Dia mengatakan bahwa iya kokkoi tengngana tau makanjae turu, tennia paccallang itu. Tapi wedding jaji pappakainge, wedding to menjadi, aga je asenna, menjadi ujian bagi kita. Pappakainge jadi sekaligus menjadi ujian. Nah, saya melihat di YouTube itu dengan di televisi, sewaktu terjadi bencana di Aceh dan di Sumatera, orang berteriak, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, selamatkanlah kami dari bencana. Ya Allah, selamatkanlah kami dari, apa namanya, dari longsor dan banjir bandang." Makkedaka, iko paccallang ini tu sina mungkin makkoro na tau mainga ro e. Ini tu tau le padine paccallang ko dena mainga tau e. Karena rata-rata azab yang turun itu, Pak, kalau kita lihat sejarahnya dalam Al-Quran, pada umatna Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh, dan sebagainya, ko turun makkoro balai paccallang nalolongeng iyaro. Tapi itu ko to mateppe, Bu, Pak, natuju abala, itu justru wedding mancaji bupa makanja. Nah, makanya itu, ya ko turunnya balae pada-pada nantu makanjamu, engka siare-are ga manfaatna. Yang pertama, takfirus sayyiati wa raf'ud darajat. Nah, jadi aga bettuanna ero, ya rekko natujuki abala makkuaro, melo Puang Allah Ta'ala maddampengi dosata, kemudian napatarakkai darajata Puang Allah Ta'ala. Bahkan orang-orang yang beriman yang meninggal pada waktu itu, insya Allah mereka itu mati syahid. Mereka akan mati syahid. Makanya Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-syuhada'u khamsatun." Orang yang mati syahid itu engka lima. Iyaro tellae mati syahid, Bu, Pak, insya Allah orang selamat dalam kuburan dan insya Allah tama suruga. Iyako pakkita mata ro mati majai. Kegana? Yang pertama, al-ghariqu. Yang dinamakan al-ghariqu itu orang yang mati tenggelam. Iyako engka tau mate labu, tapi tadde natungka munu alena nalabu. Ko lupa ko bendungan nggak mau mate, de sana mate syahid itu. Ndak. Di, lui mallopi na tabbali kappalae nalabu. Nah, orang yang seperti itu akan mati syahid. Nah, orang-orang yang di Aceh itu yang labu itu nala banjir makkoro itu insya Allah mereka mati syahid. Bettuanna addampeng dosana pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, sahibul hadami. Tau nateppa anu matana. Ko engka tau mate nateppa anu matana, insya Allah tau mati syahid itu. Kegana contona iye majjama masigi tauwe. Di tukanna kasi masigi mappalasteranni, maccorni, magani, tappa maruttu tembokna masigie nateppai tembok, maka insya Allah orang yang seperti itu mati syahid. Makkero, Pak. Cuma, tapi tukang massempajangi mitu, ah. Ko engka tukang de nassempajang, ai. Apa iya seddingi aherang ami, te ko tu mappajama masigi ji. Idi tu massempajang lalo masigie, de natama tukanna massumpajang. Iyaro mega wita makkoro. Salai ko makkoro. Lo pulangi makkalae. Tamaki massumpajang. Masa mukabbara pe tama laleng tama suruga ne ko de mutama, de mutama massumpajang. Kada pakkoi naseng ustaz e. Ko iya kasi de wassumpajang, idi massempajang, iko tamaki matu suruga, leppamuki malaka. Apa ya tosi naseng kaborangi laleng tassempajang, ko jama-jama salah itu. Leppangi naseng malaka, makana ingerang, kada lena kaborang masigi. Maka ngaji, de na cocok tu pangko kamu makko tu harus massempajang. Nah, jadi Bu Bapak sumpajang ki di. Nah, itu yang kedua. Nah, jadi kalau datang musibah seperti itu, berarti takfiru sayyiati wa rafu darajat. Seperti di apa namanya, di okkoromi kamputta ya, aga sanna, lanrisa di jampu dan lain sebagainya, mudah-mudahan. Pale ko engka kesalahanna te kasi okkoro punna bola dan lain sebagainya, tapi harus ki memang sabara. Harus ki memang sabara di. Na apa tu mawata sabara, pada pulangi te ka maca to ku massaba pa sabara, tamenna itu ko natuju. Nah, jadi harus ki sabara. Karena Allah akan mengangkat derajatnya, kemudian mengampuni dosanya orang-orang yang seperti itu. Kemudian selanjutnya, iyako turungi abalae makkuaro, apa manfaatnya? Taqwiyatul iman, untuk memperkuat iman. Pekko tellae memperkuat iman. Iyako pole abalae makkoro, nappai menga maneng tetu. Gitu kere. Pole lasongi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dena karingarra pola talo tu dena lasongi engka balik Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, dan itu juga kalau datang seperti angin puting beliung, lempa lopponi, nappaki mainga. Namu magi tu mainga, apa nappaki marasa kadang engka tongeng pole kuasa ko lino. Engka tongeng pole mangatoro, engka tongeng punna lino. Sehingga kaima itu na passabarang napaturung Puang Allah Taala balae. Bare tu mainga bupa makkana de gaga kuasa sangadinna Puang Allah Taala. Jadi itu adanya bencana itu untuk memperkuat iman. Kemudian yang ketiga, manfaatnya itu narekko pole abalae, at-tazkiru bi ni'amillah. Meloki naparingerrangi ro balae ro, bagaimana pappenyamenna Puang Allah Taala. Jadi, maka tasedding makkokko manyameng nyawata, tulangnge dan lain sebagainya. Apa iyami tu narasaka pappenyamenna Puang, Ibu, Pak? Nanti kita nikmati manfaatnya kesehatan itu narekko tu malasa. Nappa seddinga di, makkada we kanja apa ko tu minung sarebba, nakenna mani penyakit gula. Toh? Nappa makkada we kanja apa pale tudang-tudang makkarpe, kempangang mani borita. Nah, itu naparingerrangki Puang Allah Taala, sarekko magai, sarekko ammengngi sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Taala. Nah, agapi termasuk bupa manfaatnya itu tasfiyatun nafsi wa tathiruha. Nah, meloki bupa nanu Puang Allah Taala, napaccingi watakkaleta Puang sibawa atitta Puang Allah Taala, supaya jangan ada kesombongan dalam hati kita. Bahwa namoje pekko jagona tau namoi pukka ganna, tettai Puang Allah Taala Puang. Coba, saya sering cerita itu, engka nengka loka mattasia koromehe. Sedeppina stadion e. Purnaku mattasia engka tau matoa tama. Marepo carita ko masigina Pak Haji di koro tangka pangajian ko subuh. Engka nengka siddi tomatoa, purana mattasia nengka ro tomatoa, tama kurang lebih umur lebar tomatoa te maputi bilo anero. Wita ro tomatoa kakaba, engka kapa paddissengna tomatoa matanre wi, makalellea wita. Iyaro newa na ada. Engka bawa pada termossi na bawa tungka tu aga jaro. Engka patutuna we pella tuli na bawa to. Napodangnga makkedaka, iyaro ya nasenna, Ustaz, matoana kasi pura ka operasi jantung. Jadi tuli bawa ka air hangat apa nateng dottoro minum kana sawe cakke. Jadi selalu air hangat saya bawa itu. Tapi naseng maladde usukkuru ke makkokkoe. Iyaro tongenni matoaka, tapi nalengnga kekuatan Puang Allah Taala untuk mappalari oto. Magalamu, Pak. Tapi engka naseng engka siddi wettu. Iyaro ya naseng meka menre Juppandang. Menre ka Juppandang. Ayya bawa naseng otoku, tomatoa oto tua. To. Dessa kare kenre monro jambatangnge, pangkem ka je baru ga naseng iyaro to. Wettunna menre ero tomatoa ero, matteru-teru kadu jambatang siddi ka kedua jambatang makko sideppe he. Le pakanjaki siddi jadi harus ki leko lokkoe nappa matteru makkoe. Iyaro tomatoa ero matteru-terui. Allah, no tu na yawa saloe. Iyaro no na yawa saloe, naleppo pembatasna jambatangnge tembok, ka bonya ulunna otona. Bonya ulunna otona. Turun manengngi masyarakat e mewaiwi. Makkeda masyarakat e mate punna oto iya bonya ulunna otona. Di, bonya ulunna otona. Tapi kurang lebih 20 menit itu, kedo-kedo otoe. Kedo otoe, massuro tomatoa pole otona. Menre yase puttanangnge. Wettunna menre yase puttanangnge, sini to malebbiku maneng ke hadir. Herangngi pakkampongnge. Magi naherang lapong pakkampong, nasaba bonya ulunna otoe, degaga marigaga. Iyaro tomatoa polangaro. Herang mate bonya ulunna otoku degaga, nasaba tidak ada luka sedikit pun. Jadi makkeda gare pakkampong, ah, jago tongengngi naseng, Pak. Engka kapang ulau bessi taparakai. Apa itu gare ko ulau bessi naparakai te dena, dena anu ki apa, oto to. Dena anu pada matar tau dan lain sebagainya. Aga naseng ero tomatoa ero. Yasenna pa ulau bessi wappunnai. Herang maneng pakkampong kan, engkopa ke pale cau tella ulau bessi. Nemiru di isseng naseng ko ulau bessinna toe. Makkeda ro tomatoa, engka mopa cau itu ulau bessi e. Makkeda aga cau kai, okko ka naseng pancaji ulau bessi makkatenni massa. Makkeda niga ke pancaji ulau bessi ke Puang Allah Taala. Engka ke pale cau ko Puang Allah Taala pajagai. Namu melo maneng massiddi te lino melo mpunuki ko Puang Allah Taala de to mate. Tapi namo massiddi maneng te turungki ko makkeda Puang Allah Taala mate ko, mate tokka. Iyana he. Natujuki abala makkoro, tujuannya tasfiyatun nafsi wa tathiruha. Melo ipaccingi te aja na tu maborro, aja na tu mabangka dan lain sebagainya. Okkoki Puang Allah Taala makkatenni massa. Untung kawita nanu tau itu anti petir dan lain sebagainya, silakan, nggak apa-apa. Tapi aja tallupai Puang Allah Taala. Engka siwita napenre itu kone wea garuppe karena naseng nakenna gempa Sulawesi Selatan antara 7 sampai 9 magnitudo, kaka bekama satu lino ko makko itu. Tapi hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko ki Puang Allah Taala melo tulung, ko ki Puang Allah Taala maddennuang. Jadi makkokkoe ko engka bala makkoro mena paccing atitta Puang Allah Taala, bare lisuki ri Puang Allah Taala. Nah, kemudian selanjutnya manfaatnya musibah itu alamatu mahabbatillah. Aga bettuanna alamatu mahabbatillah, natujuki bupa musibah bala makkoro siddi tanra nacuba, napojiki Puang Allah Taala. Aga naseng Nabitta, "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Engka to makkeda yusab minhu, dua bacana. Nah, ero dipakkita gondolo, semaneng ero to. "Man yuridillahu bihi khairan yusib atau yusab minhu." Nigi-nigi nakkeloreng Puang Allah Taala mancaji tau deceng, maka insya Allah pasti lepatujui paccoba pole ri Puang Allah Taala. Yarega ricobai pole ri Puang Allah Taala. Nah, itulah ujiannya. Nah, itulah tadi manfaatnya ini. Siaga iyaro tu bolana ro. Patarakka di darajana, yampuni dosana, tennapodo semakin kuat keimanannya. Keimanan itu harus justru menjadi kuat. Kenapa, Bu, Pak? Sarekkoammengngi simata millau doakki ri Puang Allah Taala. Nah, jadi napojimi itu Puang Allah Taala nakkokiro. Hadirin yang kami muliakan, jadi intinya pembicaraku, narekko engka aga-aga, Bu, Pak, patuju tu, harus itu al-inabatu warruju'u ila Allah. Kita harus kembali kepada Allah. Oke, sekarang ini tuli mapettang silangi. Dessa kanaga je melo pole, melo gaje pole, bosi loppoi, melo gaje pole, aga itu. Sekadar nero mupa Nabitta dalam riwayat itu, iya ko mapettangi langie Nabitta, naita lo langie mapettang Nabitta, namaka sila Nabitta tu. Magi bupanna masila Nabitta ko mapettangi langie? Nasaba engka siare-arega umma-umma maddiolo, umma'na Nabi Nuh, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Hud, umma-umma terdahulu itu. Aga paccallanna? Umma'na Nabi Nuh kan lempa loppui. Magi nalempa wae bosi pole turun. Mapettang langi. Umma'na Nabi Hud dan lain sebagainya, billa, guttu, bebang, itu semua yang menghancurkan beliau. Jadi makanya namabolo langi, mapettang langi, masela Nabitta. Ya putu di tappa mario maneng ke, meni bosi, mesi mappadompe tauwe. Ah, padompe na pole, guttu pareppa, patasela-sela. Ah, karena itu, ya kongka makkoro bupa, haruski maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Selalu ki ingat kepada Allah. Ya makkokkoe ko tennia Puang Allah Ta'ala patulung, masessaki itu. Nah, makanya itu engka siare-arega mupa pappaguru di, perlu kita hindari ini. Nah, saya sudah beberapa masjid saya tempati ceramah, selalu saya ingatkan ini. Namun kuro pernah kenal soangi ro protokol bicara kok. Ini yang saya bahas. Nah, kadero Nabitta bupa, iya pale ko pole bosie, mitti bosie tu tappa millo doang sija Nabitta. Aga parilolonna? Allahumma sayyiban nafi'a. E Puang, tapaturungi bositta bosi yang bermanfaat kita kasih turun. Siddi riwayat makkada, Allahumma sayyiban hani'a. Bosi mappakario-rio Puang tapaturung. Sebenarna bosi itu bupa mabbarakka maneng sitongenna. Mabbarakka, wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, napaturung Puang Allah Ta'ala. Bosi itu mabbarakka. Makanya Nabitta tu, Nabitta ko bosiwi, lo mabbosi-bosi Nabitta tu. Lo mabbosi-bosi naro ara'e ko Mesir to, ko bosiwi. Lo mabbosi-bosi, yapu di ko bosi, tappa tu mala teddung. Tappa tu mala jas hujan, padahal makanya ko tu mabbosi-bosi, yang penting de tona tu bolokang. Em ko tu malasa, aga jo tabo tanu to. Taricamo le to mebosi cedde. Mabbarakka itu bupa etikanya kalau hujan. Sunnah itu. Mabbosi-bosi. Ah, jadi ro, jadi ko bosi makkoro, illo doki ri Puang Allah Ta'ala supaya iro hujan yang turun itu air yang bermanfaat dan bawa berkah. Nah, kemudian selanjutnya, ya ko tu pura na millo doang. Nah, toni maladda mopa bosie, mitauki ko labu galutta, mitauki ko lempai, na malimana gaga ko bolata dan lain sebagainya. Illo dongi si. Nah, itu pernah terjadi pada zaman Nabi itu. Iyaro Nabitta mattengngangngi makkatobba Juma. Tappa engka ara mattama pole saliweng, makkeda, "Muhammad, pajaini jolo makkatobbae. Illo dokko bare bosiwi." Mungkin naseng taneng-tanengnge saliweng ro passerra lampei, mate maneng taneng-tanengengnge. Mate golo-golo, mate, mate bembe, mate, pokoknya mate ga mate. Apa serrang ni gaga nainung. Jaji ro millo Nabitta, "Allahumma agisna," tapaturung bositta, Puang, tapaturung bositta we. Makkumo millo Nabitta tappa mapatta langi tappa turu bosie. Bosi bupa hadirin yang kami muliakan. Allah desi aga-aga pajana bosi. Toli bosi. Siminggu bosi loppo. Engka sia ro ara'e mattama, mattengnga makkatobba Nabitta. Makkeda iyaro ara'e, "Muhammad, pajai jolo makkatobba illo dokko. Engka naseng ro iya Juma riolo, mate taneng-taneng apa serrangngi, makkokkoe labu manessi. Apa nale lempa. Iya minggu riolo naseng Juma riolo. Mega olokolo mate pa. De nainung makkokkoe lempa mali sina mate. Illo dokko naseng bare paje bosi." Ah, tappa millo dosi Nabitta, "Allahumma hawalaina wala alaina." E Puang, okko naro kampong parellui bosi tapaturu bositta. Aga nakasino ko padena de tona parellu ladda bosi. Tappa apa aja bosi? Lette bosi. Aga betul lo powangi makkoro, buat tona ko bosi makkoro illo doki ri Puang Allah Ta'ala. Ya, apa sih saat itu ko bosiwi, carana mappinini bosi, La passerona bali bolana lo nakocci. Nappa gare natunu. Engka lalo pasaliwa, dunna apa sara lalanna gare bali bolana makkunrai lo nakocci. Jangan seperti itu. Okkoki, Bu, Pak, lisuki ri Puang Allah Ta'ala. Oh, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennu. Itulah tadi. Mappanini bosie, okkoki ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro, Allahumma hawalaina wala alaina. Enaro maponco ero. Iya pale ko de tisseng basarana, ilo lo bani ke Puang. Tapapajang kasi bositta Puang okkoe, ko naro kampong parlue. Bosi to terle paturungngi. Makkuero insya Allah napaturung Puang Allah Ta'ala bosie. Nah, yang seperti itu, napappaja Puang Allah Ta'ala bosie ko makkokiro. Dengan penuh keyakinan. Nah, agapi termasuk iparellu sining to malebbiku maneng engkae hadir tu, kamake ga pagalung okko di. Biasanna itu, ya ko bosi makkuaro dan lain sebagainya, apalagi ko pura maka pella silo tappa mapetta, bu, biasa pole guttue. Nah, ya ko guttui, Bu, Pak, ternyata engka pappaguruanna tu agamata. Baranya nakennaki billa, aja nakennaki guttu. Aja nasengnge tero oling di, Ustaz, ko kampotta oling nasengnge di to Baranti. Mage ga to mate ko nakenna oling bagasin lapor kita. Oli kalau to mataksia, makku waleleng te sipolo nakenna aga senne petir. Oling. Makanya engka tu, Bu, Pak, selain kita menghindari to, maka dero di paddompengnge ko guttui, pajeni jolo maddompeng, pajeni mattaneng lenre ini jolo yase. Engka, Bu, Pak, sappisekku ya mate makkuaro, dua marana mate. Mattanengi. Makkedai, "Tenreni, enreni," nakana cedde to mani, dega nakenna oling mate. Anakna nakenna to mate to. Jadi dua i mate. Nah, dua dengan anaknya mate, tapi biccu mopa iya, anak mopa, wingerra sala-sala mi. Nah, na mate ro, saya ro, kan kasi oli di. Nah, makanya engka pale pappaguruanna agamata ko pole guttui makkuaro. Agi baca, "Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Nigi-nigi baca ero naseng Nabitta ro, insya Allah de nakennaki billa, de nakennaki guttu. Aja nero battattung ero kodo pada tumbai taro ko cuppuna bolata. De senna marigaga, tapi saba maneng mero. De na marigaga, tapi yang jelasnya intinya, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang, pappaguruanna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, agapi, biasanna makkotoro, Bu, Pak, tu, ya ko pole anging makkoro, biasa maladda to angingnge. Biasa maladda to angingnge. Nah, iya na mancaji masalah. Ya ko maladda angingnge, ada puting beliung, engka laso angin dan lain sebagainya, harus kita kembali ingat kepada Allah. Apa itu, Bu, Pak, angingnge, wae, apie, tentarana maneng Puang Allah Ta'ala itu. Manjadi papparingerrang dan lain sebagainya. Nah, iyanaro meloka mapparingerrang kepada idi manengnge, mecawe te mattaung baru. Jadi mecawe te mattaung baru, ya, iya ko iya, de senna marigaga toe sipakariu-riu ko malam tahun baru, Pak. Iyaro te, Bu, Pak, tala tahun baru, karena tahun baru na Kristengnge. Tapi tahun barunya orang Indonesia, toh, tanggal 1 Januari, tennana tahun barunna Kristengnge, tahun barunna bangsa Indonesia. Jadi, ko engka to mattunu barelle, mattunu bale, ko iya de to sawatteangngi. Iyami lo watteangngi, iya ko manre nusu palekko, napasini tu apai. Nah, iya manjadi masalah, Pak. Pole ke paccallan Puang Allah Ta'ala, Pak, nu haramana tapi gau. Malani pallettong, nundani maluccaeng. Ega. Poleni abalae. Poleni abalae. Itu. Poleni abalae. Magani ko poleni abalae makkoro. Tentuni. Okkoki Puang Allah Ta'ala lisu to. Silakan ko miki mattunu bale de siana marigaga. Yang penting aja tapi wa gaga nateng Puang Allah Ta'ala. Apa iko pun nateng Puang Allah Ta'ala tu, iya pu iya wita. Makkoe rokko kui wattang, lisi Ustaz si macerita. Makkeda iya naseng ko taung baru ku Ustaz naseng talliwai tauwe. Tapi engka naseng nengka napole age senne. Me naseng te mole melo pole tsunami e. Iya maneng naseng ko nengka to informasi melo pole tsunami e. Yolo pi lari to maja sipae ro ne di naseng de natu mappiwa anu masalah. Yolo lari. Iyana menre minungnge, magai ko mai, yolo lari menre koro bulu aga sanne. Bulu aga di sana koro kawallangnge. Bulu Nene, yolo menre koro to majasi pa, me di dasa de tu marigaga. Olo waseng aja na mulari, pa iko api ko masalah. Nah, jadi Bu Pak hadirin yang kami muliakan, aga parilolonna ko pole angingnge. Pak mangaji ladde kita radio e nonrang kalinga e. Iya ko pole angingnge makkoro engka dua rupa parilolonna. Engka malampe, engka maponco. Aga maponcona? Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Nah, iyaro di. Nah, iya ko pole angingnge, Allahumma inni as'aluka khairaha. Eh, Puang, millau decenna angingnge. Wa a'udzubika min syarriha, millau allinrunga pole ri ja'na angingnge. Makkoro. Iya pale ko de tissengi bahasa Arabna bisa rogi ni. Eh, Puang, anging makanja, taballo maja anging makanja e. Jadi oleh karena itu hadirin yang kami muliakan, isimpulkangngi cara maewe. Pak, engka to kapang matu, gurutta di. Ada kata sambutannya dan lain sebagainya. Meloka simpulkangngi Bu Pak caramaku ye. Makkada salah satu tujuannya ini, apa namanya, tasbih kita adakan seperti ini, itu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ya, kita saling tolong menolong dalam kebaikan. Nah, melo ipitetai makkada pekko carana Bu Pak la tolo mabbere jama. Nah, pada loki mabbere jama, aja na makkada joga re wita-wita engka moga je pakkampong okko mai e. Mega moga? Apa jaga mangko tasapari maneng engka pole ga pakkampong, abala itu. Hah? Nappi siddi tu dua, tellu. De. Mega-mega mo. Manu je kekurangan te di wita makkokkoe. Mega tomatoami tauwe. Oh, nama kurang anak muda. Nah, desa kalau lo kega maneng waseng anak muda ero. Mai wasa tenna engka to malolo lo mega si massumpajang di. Jaro tomatoa malebbiku maneng engka hadir. De to na perlu situ, tu situna-tunai. Tapi parellu Ibu Pak makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis sholati." Naparentangi Puang Allah Ta'ala ijagai keluargata na pada isuro massumpajang. Iyako meloki mite Bu Pak anakta madeceng, meloki mite anakta makanja, meloki mite anakta salama, hai, tasuro massumpajang. Tasuro massumpajang anakta. De' no makkeda magiro? Olo magiro kalimanna? Oh, masih makkutana. Oh, jadi iyaro Bu Pak di pada massumpajakki, pada loki mai kita datang di tempat ini, karena makkeda sanggara alami mai akkattai. Tapi alhamdulillah tu syukur na pura kita pandai sanggara alami to. Betul, insyaallah mancaji pappedeceng itu, Bu. Mancaji pappedecengi. Sanggara jemmu. Ya, manre maneng siddi. Engka to gara yolliki matu manre, insyaallah. Di, insyaallah itu mancaji pappedeceng maneng Ibu Pak to. Nah, jadi saya kira apa yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini menjadi nasihat buat saya, menjadi nasihat buat kita semuanya. Pada loki mai, na pada pigau parentana Puang Allah Ta'ala, ini miri pappisangkana dengan harapan mudah-mudahan natulungi Puang Allah Ta'ala, sininna gaga tapuji napasitaki Puang Allah Ta'ala, iya pale ko engka gaga tacacca, mudah-mudahan napabeleki pole Puang Allah Ta'ala, pole sininna gaga tacacca. Inilah saya kira Bu Pak apa yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.